1 munud ar 15 wedi chwarae, ge gornel yn y fer. Phillips i mewn at Cartwright oedd yn cyrraedd. Fe gododd yn uwch na Bradford, ond Cartwright yn ei gosod i heibio'r nod. Y cyfle cyntaf i'r tîm cartre. Fiel ar y cynnig cyntaf, mae hon yn un fer i Jenkins. Darlington, Alex Darlington ar y cyfle! Roberts ar arbediad. Fe nath Jenkins yn dda i adfer i gam ar ôl cael ei giro, ond fe ddylai Darlington wedi rhoi cefn ar y blaen. Arsan pas lac y sydd i Steph Davies. Gwion Owen. Y bas ymlaen i Mark Williams. Williams ar ergyd yn taro'r postyn. Be bron iddo fe osod honna yn y gornel isa. Y bas letraws yn edrych am Steph Davies eto fydd. Yn bwysio heibio i Williams, y golwr yn dod amdani. Mae'n ei gollwng hi. Evans! Yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Hanner munud tan yr egwyl a dyw Evans yn methu stopio sgorio ar hyn o bryd. I drydedd gol o tymor hwn yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Tocyn yr egwyl. Dwi wedi chwarae'r rhan fwyaf o'r funud ychwanegol o'r ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Williams i Owen. O, pas hyfryd gan Hewitt. Mark Williams, y capten, wedi parhau ar rediad. Williams! Gol o Didog i ddyblu'r fantes i Aberystwyth. 2 gol mewn 2 funud. Fe welon ni Williams yn taro'r postyn o ongl debyg, ond y tro yma, ath hi'n syth i'r gornel. Aber yn fler, Jenkins yn mynd i hennill i'r ôl camu allan chwaith. Phillips i mewn i'r cwrt. Roberts yn ei harbed i Reid yn dod i mewn. Connor Roberts yn dangos i werth, dyma'n Darlington. Darlington yn colli allan. Jones nawr yn ceisio codi'r pwysau. Y bas hir i lwybr Jonathan Evans. Mae e'n chwaraewr chwim. Mae'n Ciro Simpson ac yn edrych am y croesiad. Mae Mark Williams ar y postyn pella. Nôl y draws i Davies! Aberystwyth o un pen y cae i'r llall. Mae'n 2 i'r ymwelwyr. 2 gol mewn 2 gêm i Steph Davies. Ond y peniad i greu yn hyfryd gan ei gapten Mark Williams. Ni wedi chwarae 90 eiliad dros y 90 munud. Y bas hir gan Jones yn edrych am yr eilydd Richie Ricketts. Ricketts y bras ar draws at yr eilydd arall, Jack Thorne. Mae'n 4 i Aberystwyth. Wel, gêm yr amser ychwanegol yw hon. Fe sgoriodd Aber yn yr amser ychwanegol ddiwedd yr hanner cyntaf, a mae wedi gwneud hynny ar ddiwedd y gêm hefyd. Dan ni gyd yn falch ar ôl y gêm siomedig, basically, di Sadwrn yn ebyn y Bari a cochi'r gêm. Ac ar y pryda, ti'n gwybod chdi'n curo un dim, ond yn siomedig iawn di Sadwrn. Wel, dod yma, cymeriad mawr i ddod yma a sgorio 4, ac beth mwyaf i fi, 3 points. A clean sheet. We've had a lot of disappointments already, like, you know, should have beat Cardiff Met 2-1 up into the 82nd minute, 1-0 up against Newtown, like I said, Barry, but we're learning, and it's, you know, I think you've got to go through them tough times as a team and build together, build that togetherness, and come together. There's a real good spirit about Aberystwyth at the minute, and, you know, I'm enjoying being there, and long may that continue. Hopefully we can climb the table. It's a hard one. I think for 35 minutes we were the best team over there. Created more than enough chances to finish the first half winning. And then at the end of the first half, 1 minute we concede 2 goals. It's not acceptable. It's a lack of concentration, lack of focus, whatever it is. If we capitalize half of the chances we created until that moment, we're gonna have we had a easy game. Then second half again we came all right. We had a chance to score the 2-1. We missed 1-on-1 with the keeper, counter-attack, the 3rd goal killed the game.